Lero pa Nyasa VoiceBox, a Captain Bones akunena kuti mtsogoleri ukakhala chitsiru ungasinthe nduna motani, ungabweretse anthu otani anzeru, koma ngati iweyo uli chitsiru ndekuti ndunazonso zimasanduka zitsiru. A Chakwera asamabwere poyera kumanena kuti ayi, ndikulephera ntchito chifukwa kuti nduna zangazi sizikugwira ntchito molongosoka. Ndunazo zigwira bwanji ntchito molongosoka ngati mwa iwowo mulibe utsogoleri? Umenewotu nde uthenga ochokera kwa Captain Bones kupita kwa olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr McCarthy Chakwera pano pa Nyasa VoiceBox. Tikaona dziko la Malawi mmene likuyendera kwa anthu amene akuzunzika, tiye tibwerere mbuyo, tiganize nthawi ya Kamuzu, anthu amene aphedwa tikuzunzika nkufika na lero. Takhala ndi zipani zingati kodi pazu anthu amene azunza anzawo chifukwa cha chilungamo chimene akunena? Tisakambe mobisa. Anthuwa, Kamuzu, Bakili, Bingu, Peter, Joyce Banda, Chakwera, munthu tazunzika mlingani mnyengo zawo ndi mmene Amalawi tinalili kuchokera nthawi ya Kamuzu fika ya Muluzi. Amalawi palibe chimene timadziwa, tinavutikabenso kufika na lero. Koma tiye tione Malawi pamene wafikapa. Achakwera atikuwapatsa 5 years ina, ati dziko lakonza. Ndiye kuti iwowa adanena poyamba nene kuti nkakanika pa 2 years ndzapanga resign, sanapange. Ndiye kuti maoneredwe awo akuti zikuyenda. Panopa anena kuti zawakanika, koma mundipatsenso 5 years ina ndikonze. Uchitsiru tu umenewu. Tikamati uchitsiru wautsogoleri ndi umenewu. Achakwera, kumene muliliko ndi kumene mukukhalako, ngati mukuona ngati Amalawi ndi zitsiru kuchokera m'mbuyomu, achitsiru mukhala inuyo. Inuyo uchitsiru wake ukhala motere: mukudzinena nokha, ndipo timdazolowera kumaka anthu nkumamanga wonde. Uchitsiru winanso. Inu mwasintha nduna kangati, Achakwera, kufika na lero? Kachitatu kankanamba 4. Nthawi zonse kamasankha poyamba mudanena kuti 2020 ndasankha nduna, timu yolimba. Zidakunyerekani, mudaphwasula. Mwasankhanso ina, mukuti apa ndiye ndasankha cabinet, nduna zamphamvu zigwira ntchito zimenezi, ndaziuza zipange motere motere. Zakuphwisikani. Mwasankhanso, ningonena kuti lero mwasankhanso, mukunena kuti apa pano ndiye ndasankha timu yamphamvu, timu yonena kuti isintha dziko. Uwo ndi uchitsiru ndi kupusa. Amalawi mukuwaseweretsa. A Dr Chakwera, timakulemekezani, koma tikamanena kuti ndinu achitsiru, chifukwa kuti mumaziyamba kuzinena nokha kuti mwalephera, ndinu achitsiru. Mawu onena kuti ndinu achitsiru asapose apa, mumadzinena nokha. Ndi anthu tikumangoonjezera uchitsiru umene mukupanga. Mwasintha cabinet kangati? Mawu amene mmayankhula, mmabwereza bwereza kunena kuti iyayi, ineyo panopa ndasankha timu yamphamvu. Muphwasulanso cabinet, mumunenanso kuti iyayi, ndasankha timu yamphamvu. Apanso mukaphwasulanso, mudzakambanso mawu omweyo kuti iyayi, ndasankha timu yamphamvu. Ndiye mwayikamo za DPP, mwayikamo za UDF mmenemo, mukuti mwayikamo timu yamphamvu. Tsono inuyo mukamasintha nduna nthawi yonse mmakhala kuti ya previous yoyamba ija ndi yauchitsiru, mwasankha nduna nduna zamphamvu. Koma tikusakira chinthu chimodzi: president tikufuna wabwino amene angakonde dziko la Malawi. Mukungosintha nduna. Inu mudanena kuti zikakukanikani mudzatula pansi udindo. Kodi bwanji osangodzisinthanso nanunso nkuchokapo, kuti dzione kuti mtsogoleri wabwerayo ndi wamphamvu? Musanamizire nduna kuti zimakulepheretsani ntchito. Mutu wanu umakhala uli kuti? Nduna zonsezo kuti zigwire ntchito bwino zimafunanso utsogoleri, president akhale okonda dziko. Koma inuyo chicha Chakwera mulibe mwa inu. Mmatsogoza chipani. Mukakhala president mmatsogoza chipani patsogolo, simufuna kutsogoza udindo umene muli nawo wa Malawi. Mmatsogoza utsogoleri wa uchipani nkukhalanso ngati boma. Mutha kusankha nduna zabwino kazonyasa olo nduna zopanda nzeru, koma ngati utsogoleri wa president uli utsogoleri weniweni, nduna imaoneka yabwino. Nduna ikhoza kukhala ya nzeru. Sulemani ndi nzeru ali nazo zija kumpatsa unduna, koma ngati president ali chitsiru wa dzikolo, nzeru za Sulemani sizioneka. Sulemani wakhala kupatsani upangiri wotani kwa nthawi yatali bwanji? Chikuvuta nchani inuyo Achakwera kumpatsa unduna kuti wakuyankhula izi, unduna ndiwu? Ngati inu mmasankhadi kabineti ya anthu anzeru, mukatengati anthu opanda ntchito nkumatipatsa maunduna, anthu amene ali kufupi, anthu amene ali kuzachimanga, kuzakudya dziko la Malawi, monga Sulemani wakhala kuyankhula za nzeru kwambiri, m'malo mwake mukumusakasaka kuti mumuphe, kumusakasaka kuti mali mummange, mumpezere milandu. Bwanji osangontenga ngati mukuti mukufunadi nduna, kabineti ya mphamvu, mukufuna kusankha kabineti ya mphamvu, osamutenga Sulemani uja ndikumtenga khala Minister of Agriculture apa, tione kuti upanga zotani, komanso utsogoleri wanu ukhale womuthandiza, osamangoti asankha unduna wabwino, unduna zabwino, kabineti yabwino, inu utsogoleri wanu uli wauchitsiru, wolephera. Nduna ikhoza kukhala chitsiru, koma ngati utsogoleri wa president uli woyenera, nduna imaoneka ya nzeru. Inuyo mukudziwa chimene ndikutanthauza. Dutha kusankha kabineti ya mphamvu, koma ngati utsogoleri wa upresident uli wauchitsiru, kabineti yonse imakhala chitsiru. Panopa kabineti muthu wasankha ka 20 olo ka 30, koma yonse yauchitsiru, chifukwa utsogoleri wanu wa upresident ndi wauchitsiru. Mudzisinthe kaye nokha.